Un felis felis dia, un felis djaluna meinta, un felis siman. Anto nos t'ei un bia mas ku Kayente di Wega pa e siman aki un bia mas nos brinda un programa kargá ku informashon di deporte, punto di bistanan pa ku loke ta trata deporte tantu lokal i tambe internashonal. Laga nos kuminsá mesora ku lokual nos ta bai tin awe pa bo. Kaminda nos ta bai tira un bista riba nos selekshon U17 maskulino ku ayera di forma dramátiko a logra un empate kontra Belize despues di tabata pèrdí dos pa nada. Un bèki nos ta bai para ketu riba esei i kiko ta sigui spera selekshon di Kòrsou den e Klasifikashon pa Mundial U17 aki. Huntu ku esei tambe nos ta tira un bista riba algun di nos futbolistanan kaminda Brantley Cuas kayente ainda pa e ekipo di FC Volendam. Gol di viktoria, pase di gol pa Cuas. Anto pa loke ta trata FC Volendam, Juninho Bacuna a hasi su debut pa e ekipo di Volendam tambe den mesun partido ku Cuas a hinka gol di viktoria, mientras Joel Margarita Ta sigui hasi kos pa ekipo di Beveren aya na Bélgika. Miéntras den e Serie de las Américas, selekshon, e representashon di Kòrsou ayer a sufri un derota grandi na man di Colombia. E situashon ta difísil pa Kòrsou den Serie de las Américas, kaminda nos ta wardando awor pa wak ku nan por ainda klasifiká pa e semifinal. Awe nan ta bek den akshon. Miéntras ayera mundu kompleto tabata enfoká pa Super Bowl 60, kaminda Seattle Seahawks a logra un viktoria riba e ekipo di New England Patriots pa asina proklamá nan mes kampion di Super Bowl. Un anochi kargá ku mundu kompleto bista riba dje, kaminda entre otro Bad Bunny a kapturá headlinesnan pa su aktuashon den e Super Bowl Halftime Show. Tur esaki ta nos tin pa bo den otro edishon dushi interesante di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin cumpra y no bisa niun hende si. Y nos ta bek den Cayente di Wega pa nos informa bo awe den un otro edicion di e programa aki. Danki na tur cu ta sintonisa nos di djaluna pa djabierne di diesunor y meinta pa diesdusor. Nos ta sòru di na bo mas tantu posibel di informashon di deporte lokal, huntu ku esaki tambe análisis di deporte internashonal, interkambio, debate tambe riba algun tópiko interesante. Tur esaki den Kayente di Wega. Laga nos kuminsá na informá bo yori. Ban kuminsá ku nos selekshon U17 maskulino ku ayera a efektuá nan di dos partido pa loke ta trata e klasifikashon pa Mundial U17 maskulino. Anto ayera nan enfrentá e selekshon di Belize. Anto mester bisa ku Belize a pika dilanti den e partido aki ku skor di 2-0. Kòrsou te den parti final di e partido no por a sali afó i tabata na di 64 minüt e comeback di Kòrsou a kuminsá ora ku Gelardino Floranes na di 64 minüt ta empatá, ta kòrta e bentaha hasi e 2-1 i na di 70 minüt riba pase di e propio Floranes akinan Elgin Sparen ta skor e gol di empate pa Kòrsou bin bèk pa empatá e partido. Kòrsou ta tin chèns asta di gana. Ora bo wak e totalidat di e partido Kòrsou ta tin mas oportunidat pero mala suèltu tabata na banda di Kòrsou ku nan no por a konkretisá mas oportunidat den e partido aki. Anto nan mester a keda kontentu ku un empate na dos kontra e representashon, e selekshon di Belize. Esaki ta trese kuné ku awor nos tin un situashon kaminda nos tin, nos falta un partido mas, un partido mas pa asina yega na final di e grupo. Aki nan bo ta mira e dos goleadónan ayera riba bo pantaya. Anto awor bo tin den e grupo, e grupo ta hopi interesante pasobra bo tin Kòrsou tin un punto. Bo tin Cuba, Cuba sorpresivamente a gana El Salvador tambe. Cuba tin seis, El Salvador tin tres. Anto bo tin Belize tambe ku unu. Konsekuentemente ori nos tin ku e un gru un hende so ta un selekshon so ta klasifiká for di e grupo aki pa mundial. Dus awoki Kòrsou lamentablemente no por yega mas. Kòrsou no por yega mas. Kòrsou falta un wega ku ta djarason kontra El Salvador. Anto ta nifiká ku Kòrsou mas tantu punto ku e por yega ta ta kuater. Anto Ya Cuba tin seis punto, Cuba gana Kòrsou, Cuba gana El Salvador tambe, Cuba Cuba ta kómodo faltando último wega kaminda nan mester di djis un empate i nan ta bai mundial U17 na Qatar. Ken Kòrsou a keda kòrtiku den ambishon pa yega e mundial U17 maskulino pero ban spera sigur ku nos selekshon lo ser'é bunita ku maske un viktoria Den e ultimo wega di e grupo aki, grupo F, di e zona di Concacaf pa loke ta trata e klasifikashon pa Mundial. Anto di selekshon djeshete nos ta bai selekshon grandi un rato pasobra ta tin algun notisia ku nos tin ku para ketu riba dje promé ku nos bai un break i pasa pa nos futbolistanan. Dos kos, Concacaf ta tin un anunsio sumamente grandi i importante pa Concacaf. Den e kaso aki ku Mundial 2030 tambe lo konta ku seis kupo dirèkt pa Concacaf. Nos tur sa ku awor aki tabata tin tres plus tres ku ta seis kupo dirèkt. Mi ta bisa tres plus tres pasobra ta e tres sedenan, Merka, México i Canada, Huntu ku e tresnan ku a ku por a klasifiká dirèkt via di e fase di grupo, den e kaso aki ku tabata selekshon di Panamá, Haiti i obiamente nos di Kòrsou i ainda tin dos kupo dirèkt ku dos kupo via repechahe esta Jamaica i Surinam por kue. Esei ta si nan logra otro luna den repechahe. Pero awor nos ta bai tin seis cupo direct di Concacaf atrobe pa Mundial 2030. Cu otro palabra esaki ta bai abri porta atrobe pa posibilidadnan pa e seleccionnan menos grandi tambe por bringa pa cupo. Pasobra ya Merca cu Mexico cu Canada ta bin bek den e clasificacion awor ki pasobra nan ta sede. Anto ya bo por conta den nan tres e ora probablemente nan tres lo ta den bataya pero Tres selekshon mas tambe por bai ku ta pone ku Kòrsou tambe ku kana un bon klasifikashon pa mundial. lo tei atrobe i huntu ku esaki lo tin nan ta bai hunga un total di tres grupo atrobe e eind e eindronde e fase final di klasifikashon pasobra ta kuminsá ku un promé fase di dal saka esaki ta bai konta ku e 22 selekshonnan di mas abou riba ranking di Concacaf anto e ora ei despues lo bai pa un di dos fase huntu e 13 selekshonnan di mas haltu riba e ranking di Concacaf. E ora e dia 24 nan aki lo bai hunga e ora ei ku lo bai hunga un playoff, un fase di grupo kaminda di na e 24 nan e 12 ta bai e fase final kaminda nan lo traha tres grupo di kuater e mihó dosnan di kada grupo ta avansá Anto e mihó number tresnan, e mihó number tresnan e ora ei lo tin ku hunga un intercontinental, un playoff, un play-in, mi asina, di Concacaf. Anto esun ku gané ta bai hunga repechahe, ken e total na Mundial binti 30 Concacaf por tin te ku máksimo di shete i mínimo di seis selekshon. E kos ei ta hopi hopi grandi. Anto bayendo esei ta e desaroyo importante pa Concacaf. Anto esaki tambe nos a tuma nota di varios reaccion di hendenan cu a haci peticion pa carchi. Gran mayoria, nos ta papia aki di ocho di cada dies cu a haci peticion principalmente pa e wega contra Alemania, e prome wega di Mundial dia 14. E wega aki hopi hende no a haña ok, hopi hende a haña di konosé ku nan no, nan petishon no a keda honrá, nan no a bira na remarke pa karchi. Nos a komprondé ku FFK lo ta trahando riba un komunikado pa nan splika kiko ta sigui awor, pero awoki esei ta lokual por bisa den e kaso aki. Pasobra ya, na final FIFA a disidí. No tin un hende por bisa nan algu otro, pero ta basta hende no a haña, no a keda honra nan petishon pa karchi pa e wega prinsipal kontra Alemania, nan no a haña esei. Den e siguiente dianan obviamente nos lo sigui monitorea e situashon, pendiente pa wak e komunikado di FK i kiko ta sigui pa loke ta trata e karchinan pa wega di weganan di mundial pa selekshon di Kòrsou. Esei ta algun update tambe ku nos ta tin pa bo sumamente interesante. Ban pa un break awor i ora nos ta bek nos tin pa bo nos futbolistanan kaminda nos tin un grupo di futbolista ta sigui bria. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rupu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia y cent bo ta inverti bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High Five keeps you cool and great. High Five, High Five, feel the breeze. Cool it down with perfect ease. Find us now, come on by. At Kaya John B. Mensen, stop on by. Y nos ta bek den e programa. Laga nos pasa pa nos futbolistanan. Tin basta cos interesante pa papia di nan. Ban cuminsa cu Brandley Kuwas. Brandley Kuwas cu djasabra a anota e gol di victoria pa FC Volendam. Kuwas cu ta hungando hopi bon pa ekipo di Volendam. Hungando eigenlijk como delantero ultimamente. El a anota gol y den mesun partido tambe obviamente un pase di gol. Fe dia cu el a bira ya nan centro delantero laga nos bisa asina, e ta hungando sumamente bon hincando gol. Anto awoki n'e momentonan aki Brently Kuwas e temporada aki tin no menos cu seis gol y cuater pase di gol anota pa e ekipo di Volendam. Anto mas importante lo duna un victoria importante cu ta aleha nan un tiki for di e zona di degradacion cu a sin lugar a duda ta batiendo na porta, no obstante su edad, 33 aña, pero su forma ta pa tin tin cu papia un palabra. E oportunidad pa maske keda convoca pa weganan amistoso di Corsou, wak cu nan e por impresiona Advocaat y por a trapa su puesto den e seleccion di Corsou pa Mundial 2026. Sumamente bon, un di e hungadónan ofensivo ku mas mihó ta hungando ultimamente, ku por masi oportunidat pa hunga pa selekshon di Kòrsou. Tremendo pa Cuas. I tambe un tremendo notisia ta ku den mesun partido aki, Juninho Bacuna, e saminero despues basta tempu tabata den akshon den un wega, ora ku el hasi su debut pa FC Volendam despues ku e siman tras di lomba El a ofisialisá su traspaso komo hungadó fiá pa e ekipo hulandes. Despues basta aña e ta bèk den futbòl hulandes i importante el a haña chèns di hunga. El a drenta komo supstituto den di dos tempu i a hasi su trabou pa e ekipo, kontribuyendo obiamente den un viktoria importante na e ekipo di FC Volendam. Esaki ta e oportunidat pa Juninho hunga bèk Kue su konfiansa bèk i atrobe, manera mi a bisa den kaso di Cuas, pa e por ta den e konvokashon pa Mundial 2026. Pasobra Juninho, sin lugar a duda, ta un di e hungadónan importante pa yuda nos yega e Mundial i awor aki hungando pa FC Volendam lo por yega den forma Mundial 2026. Awor tambe otro hungadó ku nos tin ku para ketu riba dje ku, laga nos ta sinsero, a pèrdè su puesto komo titular den selekshon na final di aña pasá ta Jearl Margaritha. Jearl, manera nos tur sa, tambe tin un trayekto largu ku selekshon di Kòrsou. Den fin di siman el a kontribuí den otro viktoria di SK Beveren aya na Bélgika, su di dos divishon. Shete pase di gol kaba pa Jearl, un di e hungadónan ku mas kontribushon di gol den e di dos divishon na Bélgika, hungando sumamente bon siman aden, siman afó. I den e kaso aki atrobe ku un pase di gol, shete pase di gol, e tambe huntu ku por ehèmpel mi a bisa Kiwas kaba un Kenji Gorré ta e hungadónan ofensivo mihó den mihó forma ku nos tin aktualmente i ku kisas Joel tambe tambe ta trahando i mi ta kere lo ta dando atenshon pa e tambe forma parti di e konvokashon pa Mundial binti 26 mirando su forma ku e tin aktualmente pa e ekipo di SK Beveren. Dus grupo di hungadó algun notisia importante tambe awe nos tabata tin ku papiando di nos muchanan awe tambe Joshua Brenet tabata riba banki pa e ekipo di Kayserispor aya na Turkia, ekipo ku el a kabi kompletá un traspaso p'e firmando un kontrakt di un aña. Nos ta pendiente obviamente den bo korant Extra mañan bo por haña e ku kon a bai ku Joshua Brenet den su promé partido. Nos nos ta sinta akinan ainda nos no sa ke el a debutá ofisialmente pero den Extra i obviamente Cayente Wega nos lo splika bo kon esaki a bai pa Joshua Brenet ku a opta el a sali for di futbòl eskoses ku e ekipo di Livingston FC el a bai Kayserispor un ekipo turko ku ta un nivel mas alto. E futbòl di Turkia ta un nivel un stap mas alto ku esun di Eskosia i pa e ta den mihó forma pa e por tambe por yega Mundial 2026 den un mas mihó ku posibel. Nos ta yegando hopi serka di e inisio di Mundial. Nos ta den luna di febrüari kaba aki, despues bo tin luna di mart, aprel, mei. Despues ei ta mundial, e promé mundial ku Kòrsou lo hunga den su historia. Ta chis den bògt i ku poder di Dios obviamente. Laga nos bai pa un otro break aki, pasobra ora nos ta bèk nos ta bai beisbòl, Serie de las Americas. Den fin di siman di e tres weganan ku Kòrsou a disputá, el a gana unu pèrdè dos. Situashon ta ta delikado pa Kòrsou pa nan ambishon pa yega semifinal di Serie de las Americas 2026. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku cuarenta model di frigider den diferente color y tamaño. For di sinku te ku 25 cube na 110 òf 220. Solar pa kas, solar air condition, solar lus na kura, solar lus pa decoration i solar lus di Pasku. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Y nos ta bek awoki, nos ta tin un rato den futbol, nos ta bolto bai awoki beisbol y Serie de las Americas. Serie de las Americas a sigui pa Kòrsou, nos ta tin tres wega e representashon di Kòrsou den e fin di siman. Nan a pèrdè djabièrnè, nan a pèrdè kontra e representashon di Panama shete pa unu den e wega di djabièrnè. Bo ta tin djasabra tambe. Nan a pèrdè kontra e representashon, no, no, mi a bisa, diskulpa, nan a gana di e representashon di Nicaragua ku skor di 7-3 i ayera tabata tin e wega kontra e representashon di Cuba, di Colombia, diskulpa, nan a pèrdè ku pa nòkout ku skor di 12-0. Den e kaso aki, Kòrsou, aki nan bo ta haña imágen tambe di e viktoria kontra Nicaragua. Nos ta pasando e resumen di e weganan, parti di e resumen di e weganan Nicaragua i tambe esun, esaki ta e lastu out kontra e representashon di Nicaragua. Anto manera mi bisa bo, ayera si kontra Colombia kos no a bai bon, un knockout 12 pa nada. Colombia ta tin dado momento no hitter bayendo den parti final di e wega. Juremi Profar a kibra esaki. Kòrsou a lucha hopi duru den e torneo. Kòrsou den e torneo aki awor, mi a bisa, tin un ganá, tres pèrdí. E viktoria te ainda, úniko viktoria tabata kontra e representashon, manera mi bisa bo kaba, di Nicaragua ku nos a gana 7-13. I awor ta dos wega sobra. Kòrsou tin ku gana tur dos wega pa por tin un chèns, maske kon chikitu ku e ta, pa avansá pa e semifinal. Ku un ganá tres pèrdí, bo tin e dos weganan ku falta ta Cuba i Venezuela. Awe nos tin Cuba mitar di dos, den e kaso aki, pa nos enfrentá Cuba, manera mi a bisa bo, ta nos rival djawe ku i despues nos a sera e round robin kontra e representashon di Venezuela, e wega ultimo di nos pa loke ta trata round robin. Anto awor nos tin wak ku nos por a saka viktoria awe, pasobra awor aki bo tin Panama ta keda solido na prome luga, tres gana sero perdi, Venezuela tres gana un perdi, Colombia dos gana un perdi, Argentina y Cuba un gana dos perdi, Corsou y Nicaragua un gana tres perdi. Ke ainda tin chens pa koe di cuatro lugar, pero bo Corsou tin cu sali gana tur dos wega y tin algun resultado cu tin cu bay na nan fabor pa asina nan por tin chens di avansa pa e semifinal. Perdiendo un wega e ta bira práktikamente difísil pa nos por soña di yega e semifinal di Serie das Américas 2026. Esei ta e update e situashon aktual di Serie das Américas 2026. Anto awor ku nos a finalisá ku Serie das Américas, den e siman aki nos ta wak obviamente Clinton Quiridon i nos ta bai papia mas tambe pa keda rato riba beisbòl di e selekshon di Reino. A presentá e lista manera nos ta bisa bo, pero nos ta bai analisá e lista, wak tur e hungadónan kon nos ta pará pa ku World Baseball Classic komo selekshon di Reino. Esei ta bai bira un torneo hopi interesante. Selekshon di Reino ta den un grupo difísil, esei sin duda, pero nos tin un selekshon di Reino hopi sólido, sigur e parti di hungadó, e parti picheo tin hopi brasa hóben, pero ku talento si, den e kaso aki, pero nos ta wak den e siguiente dianan bayendo yega. Falta ménos ku 25 dia pa World Baseball Classic kuminsá, dus nos ta bai papia ku Clinton Gerindongo den henter e trayekto aki riba e Selekshon di Reino su rivalnan anto kiko nos por spera den World Baseball Classic 2026? Awor si, un break, pasobra nos ta bek, nos ta bai Super Bowl. Hòmber, Seahawks a tuma revancha, un revancha ku ta tin basta aña pendiente. Nan a tuma revancha ora nan a gana ayera den Super Bowl 60 di New England Patriots. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker, tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi-automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooyman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Stop on by. Y nos ta back den programa, anto nos ta bai uh, Super Bowl 60. Super Bowl 60 tabata un espectáculo aya na uh, San Francisco. Un espectáculo uh, riba tereno durante halftime show, un totalidad tabata ta e evento deportivo sin duda di mas grandi den historia di deporte americano. Un bia mas a keda demostra di con anto encabesa tambe pa un Super Bowl halftime show di Bad Bunny cu a kere den manda un mensahe, varios mensahe den caso aki pa unidad y semper kere den momento na final mes cu e mensahe grandi cu e locual e cos mas grandi banda di odio ta amor. E tabata tremendo mensahe cu el a trece. Anto riba dje despues caminda el a mustra su mensahe di union, caminda tur bandera cu di Latinoamerica, di America den su totalidad, hunto cu isla Caribense, caminda bandera di isla ABC y tambe isla BES, tur a luci hunto cu isla di, por ehempel, Venezuela, bo tin tur Venezuela, Colombia, Suriname, tur tabata presente. Tabata un tremendo, tremendo show, en berdad, cu un mensahe cla. Ban uni, basta cu separa. Hunto, e mensahe semper ta asina, hunto nos ta fuerte. Bayendo den e wega mes, Seahawks a tuma revancha, un revancha cu tin basta aña loading, pero al final nan a tuma revancha. Pa papia riba e wega, nos tin, semper nos papia NFL, nos tin Terence Corasol hunto cu nos. Terence, feliz dia pa bo, bon siman. E revancha, Seahawks a tuma revancha por fin por fin. Carl, bon dia, feliz dia pa bo tambe na Corsou, eh. Bon siman. Si. E dia a yega, Seahawks tabata tin e dia aki di prek riba nan calendar, mirando cu ta Patriots nan ta di topa, anto si, nan a logra, nan a logra venga e derota, e laatste derota di nan. Anto nan a gana, nan a gana, nan a gana, nan a gana facil, nan a gana, nan a gana dominante, nan a gana basicamente, si bo wak e wega back, lo bo bisa nan a gana for di e prome minuut, nan a subi veld decisivo, no ta parce cu no ta tin un chance pa e otro ekipo, cual ta Patriots. Boa e wega den parti cuminsa, mi ta comprendiendo bo ta bay cune, pero toch Patriots tabata basta cerca, nan ta den striking distance, so ta dos field goal tabata separa nan den e prome mitar, dus cu bo ta bisa un bon jugada, un stop di nan di e defense lo por a pone Patriots bin, pero back den wega, pero e tabata pasa. No, bo tin rason. Paso atrobe mi ta bisa ta si bo wak e wega bek, ke men achteraf, cual eigenlijk no ta no ta no ta e miho manera pa bo pa bo analisa un cos, bo di cu echt ta den momento. Anto berdad si bo ta den momento bo ta ripara tambe cu Seahawks a cuminsa duro, ma ma manera mi a bisa bo nan a cuminsa duro, nan a cuminsa dominante, pero nan no tabata culmina nan drive nan, semper nan tabata cabele cu un field goal. Anto asina nan a logra skop entre tantu segun mi kuater field goal, nan tabata 12 nada dilanti. Anto ora mi tabata wak e wega mi tabata bisa wak kon Seahawks tin e wega dominá pero Sin un field Patriots goal, ku sin djis un un touchdown. touchdown ku djis un touchdown ya nan ta den wega bek atrobe. Dus ku tur e e domi e e e e domin dom komo ta bisa domin e dominio di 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 Seahawks ey toch Patriots anytime por a drenta den wega. Anto Exactamente. si, anto ora ey asina berdad e wega tabata interesante aunke ke tabata Patriots no a score ainda pero e tabata hopi interesante toch den e den e den e prome mitad. Bayendo woki Sam Darnold. Un quarterback nos a bin ta papia di dje hopi pero ta bon pa ilustra anto vooral ora bo mira e mentalidad di nunca entrega. Un draft pick Jets, nos tur sa e situacion ke tabata den Jets, practicamente den su inicio di su carera ya caba tur hende a descarte a bisa ay no compadre bo no ta bay bira nada grandi den e mundo aki bo no ta bay logra nada pero awor aki Pa semper tur hende mester referí na Sam Darnold komo un Super Bowl winning quarterback. Tin hopi gran quarterback ku a hunga den liga aki ku te dia nan a retirá sin por yama nan mes asina. E trayekto di Sam Darnold pa a por a yega akinan ta un trayekto di en bèrdat nunka, nunka entregá. Sí, sí, Sam Darnold, Carl, mi tin ku bisa bo eerlijk ku na kuminsamentu mi ta tin ègt mi dudanan kuné. Mi ta bisa e ta e tipo di quarterback ku e ta bon sufisiente pero e no ta dje bon ei ku por yuda su team laga nos bisa cruza e drempel, bo comprende? Bai e next step cual ta haci un team campeon. Anto si bo wak ayera Sam Darnold a hunga, e no hunga su miyo wega, pero el hunga un wega atrobe manera manera mi ta bisa bon suficiente cu Seattle por a logra gana Patriots. Anto Pa nos bai bek, Sam Darnold di tur e kosnan ku nan a papia over di dje, Sam Darnold al final a gana Super Bowl promé ku Josh Allen, Lamar promé ku Jackson. Baker Mayfield, kual tabata su draft class. Anto tin un mas ku mi no por kòrda Lamar wòki, pero Jackson tambe. sí, Lamar Jackson a tei. Tende e nòmbernan ku nos a papia over di dje. Anto tur hende, bo mes sa, nan focus riba Jackson, nan focus riba Allen, merecidamente, nos ta papiando di e miho quarterbacknan di liga, Sí. Baker Mayfield tambe, un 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 quarterback MV, paso mi ke bo ta men di papiando di decente. MVP winners, MVP candidates for e prome siman di temporada, el a gana prome, Juist. bes eigenlijk. Anto Sam Darnold a bin djatras, bin gana tok prome ku nan. No, rèspèt, rèspèt pa su, pa su, pa su mentalidat, kon, kon el a keda kere den su mes, apesar di tur e ups and downs-nan ke ta tin e teamnan ke el a pasa den, tòg el a, el a keda kere den su mes, el a, el a, bo sa keda presta, anto awor ke el a kai den un team ku, básikamente e no mester ta e héroe, pero ke mester hunga su, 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 su futbòl, Suficiente cu e no mester haci hero throws keseynan paso Seattle ta un team completo cu basicamente cu disunga decente Sam Darnold por a logra yuda Seattle gana e wega djayer. Papiando di hunga decente anto hunga esaki no ta hunga decente hunga hopi bon Super Bowl MVP Kenneth Walker the third Bo sa e historia hopi nechi rond di dje. Ayera pa prome bia su tata bin wak e live. Mi sa kiko e motive, Pero ayera e tabata un di e difference makernan, anto p'esei mes el a bai ku e e premio di hungadó mas balioso tambe. Am sí, am no, Kenneth, mi ta kere ayera, mi ta kere ta tin dos motivashon kal. Am ku su tata bin wak e pa promé bia, anto e ta free agent. Ke men awoki loke ku Kenneth ta bai kobra, no tin hende, no tin hende. E por manda nos tur un treat aki den awor aki. No, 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 un tremendo wega, un tremendo wega. Am For di kuminsamentu di wega, na dado momentu ban di third quarter nan e ora bo a kere ku nan ta tine dominá, nan a find out un manera pa want'é. No, el a logra tòg figure out e koi, pasa riba nan, sigui dominá e wega. Ta tin asta playnan ku nan a call back dor di un flag eseinan, despues bolbe sigui atrobe. No, un tremendo, tremendo wega, el a kibra e record di Marshawn Lynch. Um, pa e mas tantu, sí, si kuminda Marshawn Lynch ta ta, sí, mas tantu um, yarda rush den, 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 den un Super Bowl. Anto, no, no, tremendo, tremendo. Merecidamente tambe e MVP, e MVP di dje. Bo sa, pa papia riba e victoria bek, bayendo bek gewoon na full nan victoria, bo, bo ta kere, manera bo a bisa djabierne ku Seahawks a gana pa nan forsa kolektivo, mi ta papia aki di tur faseta, kon bon nan ta den tur faseta di e wega, offense nos a papia, defense, special teams, bo ta kere t'esei tabata e yabi ku a laga nan gana ayera òf tabata un di nan ku tabata primordial den nan viktoria? Wak, si bo wak e score, lo bo bisa bèrdat un di nan, Pero esei ta si bo wak e score so, bo ta bisa no, e defense pa bo laga un team score diestres punto so den Super Bowl, pasobra den Super Bowl nos ta hablando di basicamente e probablemente e dos mihó teamnan di e aña, bo a comprende? Dus no ta cualke team bo ta topando den Super Bowl. Anto pa bo laga e team score diestres punto so, Bo ta bisa, No, ta e defense. Pero si bo wak e wega bon, bo analis'é, bo bai bo bai den diepte dje wega, kal bo ta mira ta riba tur faceta e hendenan aki. Te men, nan special team, nan defense, nan offense, kon nan nan a protehá Darnold tambe suficiente, nan offensive line suficiente, nada nada di otro mundu, pero suficiente. Bon di coach. E coachnan no a bay ay busca atrobe hero plays. Ora tabata fourth and down gewoon scope, hinca bo field goal, cue bo tres punto sigui. Ke men tur e cosnan ay, si bo wak tur e cosnan ay, hasta e e ora nan ta tin cu punt back, ke men nan ta tin cu scope bala back ora nan tabata nan den four nan nan fourth down, cada be cu nan tin cu scope bala back, e bala tabata bay mas patras posibel. Ke men Patriots tabata haña e bala casi den nan propio touchdown zone bek. Ke men, nan tabata ègt, nan tabata ègt on point riba tur kos. Anto, na dado momento, ora mi tabata wak e wega ayera ku algun otro amigu, nos tabata puntra nos mes, pero ken ta e MVP? Ya, nos por mira si ku Kenneth Walker bèrdat esun ku ta sobresaliendo un tiki, pero djei mes bo por duna e defense Djei mes tambe na dado momento Sam Darnold mes a drenta e kombersashon di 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 MVP. Ke men basikamente bo no por mustra dede riba un kos di Seattle pasobra tabata tur kos sobresalí. Anto p'esei nan tabata asina asina dominante. Manera bo bisa, bo sa un algu ku por ta hopi hende no a para ketu riba dje. Tabata na e tempu ei, p'esei mes nos ta papia di e revancha, nos ta kòrda e lastu Super Bowl ku nan tabata tei, Russell Wilson nos a kontribuí na e viktoria aki. Mi splika, so hende bisa Russell Wilson kasi sali ta kasi sali for e liga. Kuater di e draft picknan ku nan haña den e trade grandi pa Russell Wilson, kuater di e sinkunan Ta riba e roster te dia djawe i a kontribuí na e viktoria di nan tambe. Stuynek, e e e e e dato ei mi tabata sa di dje. Sí. Ok, no, hopi bon. Dus, Hopi bon. na su manera el a kontribuí, anto, ya, mi ta kere ku, aunke ku e no ta forma parti di e organisashon, e tambe lo ta kontentu pasobra E lokual el a pasa ei, e kritikanan despues ku te dia djawe a sigui, anto mi ta kere e tabata un full circle moment pa e organisashon di Seahawks. Marshawn Lynch ku bo menshoná tambe, anto ku Russell Wilson ku tabata dos di e e e hungadónan importante huntu ku henter e Legion of Doom. Dus mi ta kere e ta un full circle moment pa Seahawks i organisashonnan por selebrá. Pero nos tin ku papia si di Patriots. Awoki tin un kos tin ku tuma lugá paso nos a mira ku nan ta defisiente, nan ta un bon team, no tuma mi na malu, pero tin sierto kaminda tin defisiensia òf kalidat di hungadó mester ta un nivel un tiki mas altu. Pasobra nan skòp e leu, laga nos ta sinsero si, pero si nan ke bin bèk nan tin ku e drecha, Terence. Sí, no, Patriots, hopi interesante. Ba, Patriots, mi ta kere nan tei pa keda, Carl. Patriots tei pa keda. Un kos, Drake Maye, laga nos kuminsá einan. Drake Maye ayera, ba, e no ta tin su wega mas fásil. E e team ku el a topa tambe no ta hasiel e fásil p'e. E ta yong, e ta upcoming, e e e e ta su promé bia den un un stage grandi asina aki. Pero na dado momento m'a mira e coach, mi ta kere tur hende por a mir'é tambe na televishon kon ora nan tabata pèrdí, nan tabata ègt den un buraku, momentum kontra nan, e coach a disidí di pasa na tur su hungadónan di e parti ofensivo, di e team ofensivo, anto el a papia ku nan, ya nos no sa ke el a papia ku nan, pero bo ta mira ke el a animá nan kiko kiko. Despues di e e e e kombersashon Tur e gainan a bin riba vèlt, diripente Drake Maye a a haña un klaridat den su kabes. E gai a kuminsá hasi tur e kosnan ku nos tabata pidi hasi henter anochi. Dus ta parse ku e por a e kabes por a clear, osea e preshon por a kita, paso ta tin hugadanan duidelijk ku nos tabata mira Drake Maye hasi henter ai. Ayera, na dado momento nos a bisa, bon, kiko a pas'é? Dikon? El a, el a, el a, el a sak den otro, el a kiko? Anto no tabata asina. Anto despues dje kombersashon di nan coach, aparentemente nan a los. Anto, ya, nan a kometé nèt un, nan tabata biniendo, nan ta tin momentum, nan a kometé nèt un fayo, un turnover, i nan wega kaba pa nan. Pero na dado momento nan a drenta wega bèk. Anto, Dus, bo tin Drake Maye ku aparentemente e no a kaba e wega malu malu tòg, ke men el a kaba e wega laga nos bisa positivamente. Dus, Aseptabel. ku ku juist, ku ku laga nos bisa ku bisto bon pa futuro. Bo a komprondé ku nos bisa oke tin speransa. Bo tin nan coach ku ta un tremendo coach, bo sa esei el a mustra kaba. Anto nan tin Nan tin si nan tin e payroll, nan tin mas como ta bisa? Nan tin mas ruimte den nan payroll, e team cu mas lugar den Espacio, nan sí. payroll, espacio si, pa otro aña, anto nan ta e team cu mas tanto draft pick, anto no no draft pick abou, pero draft pick halto, nan ta e team cu mas tanto draft pick pa otro aña, ke men Patriots T'ei pa keda. Paso awoki e team aki ta mas mihó so di bira. Drake Maye a pasa den su duru, e coach t'ei, e coach a mustra kaba ku e ta un bon coach. Anto tur e picknan i e e e e e espasio den nan payroll pa por firma algun piesa aki aya pa yuda e e Foral e foral e core. parti ofensivo. Anto e offensive Sí, line tambe. juist. Offensive line. No, pasobra Anto defensa a. berdad, defensa tabata basta, nan a tene, nan a nan hasi nan best. Defensa no Sí. tabata echt e problema ayera di Patriots. Nan a tene, nan a tene nan mes den wega te basta leu den e den den third quarter sigur. Anto ta e parti ofensivo eigenlijk tabata e problema. Ke men nan tin suficiente, laga nos bisa, arma pa traha riba e parti ofensivo. Anto mi ta kere Patriots stay pa keda. Patriots stay pa keda, nan ta bai, nan ta bai proximo Añanan ku ta bai bin aki mi ta kere nan ta bai laga tende di nan sigur sigur. Pasobra e parti ofensivo nan mester un par di arma, foral den e posishonnan di wide receiver, nan Wide mester mas receiver, si. mas arma pa Drake Maye por hasi uso di dje durante wega. So nos tur sa ku nan no nan no no malu pero nan ta limitá, mi usa e palabra un tiki manechi. Anto Si, bo tin por ehèmpel un si. Stefon Diggs Ku despues wega no kier a commit su futuro na Patriots, ku bo tin bai wak kiko ta bai pasa ku Stefon Diggs. Dus, aunke bo a niba splika nan tin hopi espacio pa por ta creativo pa adkeri esakinan, pero na final di dia bo tin ku corda ku nan a yega Super Bowl tin un par di ekipo ku e aña tras di lomba. a decepciona cu nan bo ta spera nan bek, anto cu ta bay bira un bataya pa nan bolbe yega, pero nan mester ta arma pa por contraresta esaki tambe. Sí, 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 no, esey sowieso, otro teamnan tambe ta bay arma cu eseynan, pero Patriots, laga mi pone, nan ta bay ta competitivo sigur e añanan cu ta bay bin aki. Sí, basta interesante. Anto, awor cu Seattle a gana, anto esaki semper ta bin e pregunta, Bo ta tin e dinastia di Patriots, anto mi a tin ta ta no gusta, pero ami lo yam'é un dinastia, anto e dinastia no ta kla ainda, paso mientras tantu manera ami gusta yam'é baby goat Patrick Mahomes stay, e dinastia tin un chèns di lanta bèk. Nos ta tin Patriots, ami ta yam'é anto, por ta hende no gusta, Chiefs tambe un un basicamente pa ami un un dinastia. Bo ta kere no Seahawks mi ya nan con e team tin cada otro mirando edad ke nan pero toch bo ta kere Seahawks por haci algo similar mas ta dos tres aña batayando pa yega Super Bowl gana un Super Bowl mas den e siguiente aña? Um et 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 un bon pregunta Carlos et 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 ta hopi vervelu tambe paso bo sa dikon paso um Wak, hopi bia dinastianan semper nan tin mane un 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 young duidelijke quarterback. sí, un duidelijke figuur ku nan ta bo ta bisa e e guy aki ta e guy ku nos ta bai follow anto e guy aki ta e guy ku bo ta mira e tin e talento tambe pa hiba nos einan anto ya esei den Tom Brady den den Patrick Mahomes bo ta mir'é Pero den tur dinastia tambe di otro deportenan tambe bo ta mira e bo manera semper tin manera un lider, e guy e guy ku tur hende ta follow. Anto ya den den Seattle, wak Seattle e ultimo dos añanan aki nan a hasi el konhunto, en konhunto, anto nan a yega leu. Por ta nan lo bira e prome dinastia ku ta hasi el en konhunto pasobra wak kon bai bin Sam Darnold no ta e e e quarterback ei ku nos ta papiando di dje òf e hungadó ei ku nos ta papiando di dje ku tur hende ta pasobra kon e tur hende tin rèspèt p'e tur hende ta follow e ta sufisiente bon manera nos manera nos ta bisa pero no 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 e kara laga nos bisa di e e e franchise anto ya e por sorprendé nos e por sorprendé nos pasobra nan a draft e basta alto dus e segmento ku nan tabata kere den dje dus por ta e por bin bèk e por sorprendé nos pero pa bisa bo eerlijk mi ta kere ku No, mi ta kere Seattle nan por keda kompetitivo, nan por hasi hopi ferfelu, pero pa hasié un dinastia manera Chiefs òf manera Patriots tabata tin ku Brady, mi ta kere nan falta e e e figura e figura duidelijk ei ku bo sa kon ku ku por ku ta tuma kos riba su lomba ora ora momentonan di di pèrtá a yega anto pa hiba nan n'e siguiente n'e siguiente stap. Dus mi ta kere, no, mi ta kere, mi ta kere, mi ta mira Seattle hacié. Pero ya, bon sa nunca, no, bon sa nunca. Dus, ba mira, ba mira. Mi, mi tambe ta comparti mesun punto cu bo. Paso, ya, na final bo mester sea ta mayoria ba, anto e, e cosa aki ta keda asina. The National Football League ta un quarterback league, e no a cambia nunca. Tin hende kier a cambi'e, pero e ta keda un quarterback. Bo mester tin un bona fide superstar quarterback pa bo por papia di dinastia. Enton, historia mes ta ta mustra bo esey. Nos a papia di Patrick Mahomes, Tom Brady prome cune den e temponan di Forty Niners, Joe Montana, bo ta tin America's Team, Dallas Cowboys, nan ta tin hopi arma pero nan ta tin maske ta un bona fide superstar quarterback pa nan por a hasi locual nan a hasi. Anto e no a cambia nunca den NFL. Bo mester Pittsburgh tambe den su tempo, Big Ben Roethlisberger tambe tabata un top ten quarterback na su momento, un di miho quarterback nan. Leshon a strob'é un tiki na mi humilde opinion pero semper bo tin e e figura, e focal point nan ta bisa na ingles, bo quarterback mester ta un top quarterback pa bo por papia di un un trayecto mas largo extende di di excellence pero na cu tur respet bo no bo no tin esey bo no ta mir'e den Seattle pero Seattle bon team bo no sa nunca pero e e mayoria bia si no ta tur mayoria pasobra bo ta tin Ravens aunke na aña cuminsamentu di aña 2000 nan ta tin un superstar quarterback Pero mayoria di bia si bo tin ku mester tin e hombo ei. E hòmber ei, bo quarterback mester ta un un quarterback grandi pa bo por papia di periodo mas largu di ekselensia, anto pa bo yega na e kombersashon di dinastia. Full eens, full eens ku bo. Juist. Derde is ook de off-season. Nos tin bai para wara riba dje. Off-season, draft. Ma kiko ta bai trese, ken ta arma? So tin hopi pregunta pa siguiente temporada di varios di e quarterbacknan, ekiponan ku bo menshoná den si ultimo simannan ku nos lo ke mira bek. Pero mientras nan sta warda, Seattle Seahawks ta nos kampionnan di Super Bowl 60. Sí, sí. Lo ta bai ta un off-season interesante. Hopi team te arma, hopi team ta tin hopi cambio caba di coach tambe. Dus e ta bira, e ta bira un off-season interesante. Nos ta keda monitor, nos ta keda wak. Anto kiko ta si di algo interesante, comenzá nos stay pa comparti cu nos siguidornan. Sigur, sigur. Danki, bo mesa tur cos bon. Anto cu esaki tambe, despues di conversa ampliamente riba Super Bowl 60 cu Terrence Corasol, nos yega na final di otro edicion di Den Cayente di Wega. Spero cu bo a gosta di e programa djawe. Anto nos ta bisa bo yori, te mañan cu poder di Dios.